Ad neḥwiǧ tin ay yeẓẓaden akkenni, wa neḥwiǧ tibṣelt. Ad s-nexdem cwiya n waman, i wakken kan ad yeẓd. Ad d-ssufɣeɣ akk aman-agi. Tura dagi ad t-smireɣ ɣer dagi. Hataya. Ad t-nessebzeg akkagi, ad t-nerr ar ucebbub-nneɣ, tura ad wen-d-sekneɣ. Ad neddem acebbub-agi, wa ad nexdem deg waman-agi, ad nɛawed wet-as asqiṭṭer. Ccɣel yettak-d lǧehd mliḥ mliḥ i ucebbub. Tura twalim acebbub-iw amek ara yuɣal. Yuɣal d aččaran, yuɣal d ameqqran. Xaṭer bɣiɣ ad dhuɣ yid-s. Dagi tura acebbub-agi irkelli i d-yettemɣayen. Ad twalim, ad d-yaččar irkelli wagi. Atah. Waliwet. Zik acebbub-iw mačči akka-agi i yella, zik ur yeččur ara. Yernu gezmeɣ-t akkagi i t-gezmeɣ aseggas iɛeddan. Ṣafi, ccɣel mi bdiɣ les masques-agi ur d-skelseɣ ara, ur nwiɣ ara irkelli ad d-xedmeɣ les vidéos. Ṣafi, walaɣ ayɣer xaṭi ad d-fkeɣ des preuves les masques i xeddmeɣ. Ṣafi, si tura xedmeɣ la vidéo sani d-yettaweḍ ucebbub-iw. Twalim les preuves amek ara yuɣal. D ayagi kan. Tura yeɛni twalim ar zdat, est-ce que les masques-agi xeddmeɣ akkagi, ama d zzit-agi, ama ad twalim belli ad d-fkent tigmaḍin yelhan, yernu mačči d nekkini kan, ula d yessi. Ilaq ad nexdem lmasaj s leɛqel kan akkagi, wakken ad nessekcem ama d zzit-nni ara txedmem, neɣ ama d aman-agi n lebṣel, neɣ les masques i d-iteddun nniḍen. Ilaq ad nefk, ad d-nessaki irkelli ineẓḍan-nni yeṭṭsen i yellan ddaw weglim, ilaq ad d-ffɣen. Ilaq ad s-nxeddem akkagi, ad nexdem lmasaj. Yerna ur d-yekfu ara yiwet n tebṣelt, tzemrem ad xedmen sin n medden. Neɣ ad xedmeɣ yiwen n lmask akken n lecfur. Bon, jamais seyyaɣ-t, mais ad t-id-xedmeɣ ad waliɣ. Ur ẓriɣ ara ma d-fkeɣ la recette directement, neɣ ma seyyaɣ-t ad waliɣ lecfur-iw amek. Xaṭer mecwen akk lecfur-iw. Nezmer ad nessexdem ula d zzit-agi i wen-d-fkiɣ akkagi. Wagi i wen-d-fkiɣ akkagi n ucebbub, nezmer ad t-nessexdem ula i lecfur. Atan twalam le tattoo-agi xedmeɣ akkagi. Ad tt-kkseɣ yeɛni. Twalam dagi, yeqqel ulac irkelli inẓaden, mi ssexdameɣ lmask-nni, xaṭer ssexdameɣ-t ula i wudem, mačči kan i ucebbub. Ṣafi, anda i ilaq ad yemɣi ucebbub, neɣ ur ẓriɣ ara. Ṣafi, atan timmi-inu tuɣal-d amek tella. Tura wagi ad t-id-kkseɣ irkelli, xaṭer ndemmeɣ-as, yeɛni, i le tattoo-agi xedmeɣ akkagi i leɛyun-iw, ndemmeɣ-as mliḥ mliḥ. Ṣafi, uɣalent-d leɛyun-iw am ack-itent. Bon, tura ma tebɣam ad txedmem akk ucebbub-nwen, ilaq ad tḥawlem lebṣel, d aya. Mais ad wen-d-iniɣ, yesɛu, ixeddem lǧehd mliḥ mliḥ. Ha-t-aya, tigad-agi d les recettes, atan ad teddu zzit, xedmeɣ-tt ɣef lebṣel-agi. Atan daɣen tigna ad tt-id-postiɣ. Safi, au moins meqqar xedmeɣ snat les recettes, nniɣ xaṭer ad lhuɣ d ucebbub-iw. Safi, snat les recettes i ssmana, swa ucebbub, neɣ swa n wudem, neɣ swa n wayen nniḍen, bien sûr, mačči d asewwi ur d-ssewwayeɣ ara. Xaṭer bɣiɣ ad ḥebseɣ isewwiten-agi, kul ssewwayeɣ tamezwarut, ulac les vues aṭas. Xaṭer d acu bɣiɣ nekkini ad xedmeɣ? Bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa traditionnelle, ulac Leqbayel ay walin, safi meqqar ad xedmeɣ ayen i yi-nefɛen. Lmakla nekk ur yi-tenfiɛ ara, yeɛni ulac ad uzureɣ. Safi, déjà aql-i xeddmeɣ régime et tout, d lekdeb. D lekdeb ad xedmeɣ kan ad setteɣ. Win yesɛan tawacult tameqqrant yelha. Safi, učči-nni ad ččeɣ nekk i t-yečč ucebbub-iw. Ad awen-d-ssekneɣ latay, tura ad awen-tt-id-ssekneɣ, acu. Tagi d latay, leḥcawec, terẓaget, terẓaget mliḥ mliḥ. Tagi ttesseɣ-tt, yiwen ufenǧal ṣṣbeḥ, yiwen ufenǧal tameddit, wakken ad ḍeɛfeɣ. Hataya, mazal, xaṭer yaqal wexxreɣ-as i régime, umbeɛd uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Tessnem-tt irkelli latay-agi, xedmeɣ-tt-id yeɛni. Et voilà, ay imsefliden-iw, ad t-ǧǧeɣ akkagi 2 n sswayeɛ, 3 sswayeɛ, ad ɛeddiɣ ad cucfeɣ, ur ttfuɣut ara yis akkagi, xaṭer tettraḥ. Ok, tanemmirt-nwen, qqimet di lehna, qqimet, rǧut la vidéo i d-iteddun n zzit, tanemmirt-nwen.